panas terus. Mungkin sebagian besar dari kita pernah nih ngalamin kejadian tadi. Apakah benar es batu jadi penyebab batuk dan pilek? Faktanya, es batu tidak menyebabkan batuk dan pilek. Penyebab batuk dan pilek utama tetap disebabkan oleh virus dan juga bakteri. Virus dan bakteri ini bisa jadi menempel di es batu yang tidak dikelola dengan higienis. Bahkan, menurut beberapa studi, minuman dingin justru dapat meredakan sakit dari radang tenggorokan. Jadi buat Sobat Forest kalian, jangan lupa perhatikan kehigienisan es batu yang kalian pakai dalam menjual minuman kalian. Jangan sampai pelanggan kalian batuk-batuk habis mengonsumsi produk kalian. Jangan lupa untuk follow Forest Beverage Solution untuk konten edukasi lainnya ya.